Үтүө күнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха сатаабата суох биэrini көрөҕүт. Туос барахсан биһиги хахаларга олус сыаналанар материал буолар, биһиги бүгөлөрбүт туостан иһит хомуос оҥостоллор, ураһа, тыы даҕаны оҥостоллоро. Онон бу биһиэхэ олус киэҥник туттуллар материал буолар. Бүгүн онон биһиэхэ биэриибитигэр Уус Алдантан Бээрийэ нэһилиэгиттэн ыалдьыттаахпыт Прасковья Николаевна Васильева, кини туосчут буолар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ эрэ, Прасковья Николаевна бүгүҥҥү сарсыардаҕа туттан олох атыннык аҕаламмыт буолуохтаах, биир дойдулаахтарын көрө олорор буолуохтаахтар баҕар. Ону дьэ кыратык эҕэрдэҕин тиэрдиэххин сөп биир дойдулаахтаргар. Үтүө күнүнэн. Мин буоллаҕына Бээрийэттэн кэлэммин өттө бүгүн ыалдьытты олоробун. Бүгүҥҥү ыҥырыылаах ыалдьыт буоларым быһыытынан манна билигин кыратык туохтары кэпсиэҕим. Туоһу хайдах хастааһыны, сииктэри, кыл сиэл хатыытын кэпсиэхпит. Дьолус интэриэһинэй, туһалаах эфир буолуоҕа. Дьэ, наһаа үчүгэй. Дьэ, бастатан туран, материалбытыттан хайыахха. Дьэ, бу туос туһунан. Бу биһиги өбүгэлэрбит дьар арааска барытыгар тутталлар эбит дии. Дьэ, бу туох ураты материал буоларый? Бу туос буоллаҕына саха иһигэр хаамай баар суох хатыҥмыт туоҕа буоллаҕа дии. Хатыҥмытыттан кэлэр туос буоллаҕа дии. Кини буоллаҕына былыр-былыргаттан иһиккэ били иһит, хомус, уурал, ас астарын ууралларыгар иһин тутталлар буоллаа дии. Холобура, ыаҕайаларга нахыыллар, мэһэмээннэр, мээрэйдэргэ арыыларын игин уураллар диэбит курдук. Оҕо да биһигэр. Оҕо да биһигэ буолар, аһаа. Онно аҥардас били балаҕаннарыгар сайыҥҥы түннүккэ эмиэ холобура тутталлар буоллаа дии, сүлүүдэ таастааннар иһин сырдык киирдин диэннэр оннук туттаһартахтара дьэ ол ол онтон кэлбит тохтор биһиги бу билигин үөрэнэммит бэйэбит үөрэтээччи үөрэтээччилэрдээх буоламмыт оттон бу өбүгэ ситимин илдьэ сылдьар буоллахпытча холобура бэйэбит ол курдук буолла мин бэйэм Уус Алдан Бээрэтигэр 2 тыһыынча сыллаахха кийиит буолан кэлбитим. Онно кэлэн бараммын сайт били тугу да гыммакка сылдьар наһаа дьиибэ көрдөөнө лааҕыр лааҕыр баар диэн диэн этэ сабаны бараммын тугу гыналларый диэммин баран көрбүтүм. Онно тиийэн бараммын хайааппат Варвара Тихоновна диэн Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр үрдээ биллэр киһилээхпит. Онно бээрэ уопсайынан буотуочуттарынан биллэр диэн хасыпти. Онно тиийбиппэ туу гына сылдьыаххыный кэл мана сапта хатыаҕайта тиктиэбитэ. Ону кырдьык курдук истигэн баайтык олорбутум дьэ бастаан хатаан хаппакка хордоммуппут ахай. Тугу басы били тугу Өйдөбүлүм Аха оннукка өйдөбүлүм суох буолла. Тугу да гыдахтаахпын билбэппин хайа. Ол курдук дьэ хайаатым сап иин хатан баран маны манна быс маны манна хайа диэн көрдөрөн хайан биэрдэ. Бэйэн да билбэккэҕин. Анталаммыт дьэ тиктим да ыарырҕатыы бөҕөтө хайыта тыытыы быһыта тардыы бөҕөтө буоллахпыт бастаан билэ хатаабаппын мээнэ хайыы. Оннук гынаммыт хайаан оттон бу бу быйыл хас 103 сылга саха сирин маастар буоллаам дии кудусин 2005 сыллаахтан тигэн хаалаабытым бэйэм. Дьэ. Раппыт. Сөп. Ону тугар бу туос материалынан бэйэн тон наһаа астына астынар буллаан дии. Бутта уну бу оттон кэрэттэн кэрэ оҥоһуктары көрөбүт. Бу эн оҥоһуктарыҥ буолаллар. Була буруолу сылдьар биир оҥоһук диэххэ. Ону дьэ кыратын кэпсиэххэ ыаҕыйа баар, маллаах иһиирдии барытын даҕаны оҥорорум буолуо дьибит да. Көрдөрүөххэ кэпсиэххэ эрэ. Бу ыаҕайа бу былаана туох аныгылыы туоҕунан хайаабытым бу туоһу били быһаммын ойуутун таһаарбытым сэ. Бу буоллаҕына барыта сиэлинэн тиги бу онтон бу талаҕын буоллаҕына кылынан тигэҕин бу буоллаҕына тутааҕын эмиэ сиэли хатаҥҥын тигэҕин сэ. Ханаан көрүн күндү көрөөччү хас биирдии сиигэ барыта бу сиэлтэн кылтан бу сап бэйэтэ Прасковья Николаевна оҥорон бу тигиллэр. Бана олох адьахайдаах үлэ буллаҕа дии бу кропотливай ди бу кыл сиэли хатаан, кылы хатаан, онтон хаҕалаан аны туоху кытары бэйэн ылаҕын? Аха, туоһу. Сайын биһи туоһу буоллаҕына бэс ыйын бүтүүтэ уонна от ыйа от ыйыгар били халлаан куйаас кэмнэргэ ылаҕын сэ. Ону тиийэҕин. Айылҕа тиийэн барар түһүн биир маннык бэйэм бэйэҕиттэн алгыстыыгын били айылҕа тиийэн баран син биир сиэр-туом быһыытынан оннук гынан баран чэ туос хатыҥ харази тиийдин да хатыҥтан барыттан ылан киирэн барбаххын ачаахтаах хатыҥта диэн били үөһэ түөрт килобаа туохтах баар буол оннуктан ыалбаккын уонна били туоһу Маны эмэриэ сылдьан чэ хатыҥнары маны эмэриэ сылдьан тутан көрөҕүн. Сүр бэйэтин маннык көстөр. Аха, көстөр. Бу маннык бу туохтаахтары биллэр бөттүгэр холобура. Кини маннык турар буоллаа дии. Ол хаҕана хаамай хымнаҕас, хаамай табыгастаах кэмэ да. Ону маннык хатыҥгар маннык быһа оттоххо үчү бэйэтэ маннык маннык турар буоллаа дии. Э маннык турар. Маннык гынан ба кини быһаҕана оттоҕуна тыш гынан арахсан кэлэр үчүгэй. Ону ылаҥа маны хахтаан биһэн оччоҕуна бу өттүтэ маннык буолар. Наһаа үчүгэй Иһэн бэйэтэ маннык буолар. Аха, маннык буолар. Наһаа үчүгэй сипсибиэһи буолар. Наһаа үчүгэй Оннук ылан бараммыт диэбитэр аҕалан бараммыт аны хайыбыт били баттатан уурабыт күнү гына. Көнө буолар. Аха, онно туох наһаа итии буолбата, наһаа тымныы буолбата, сөрүүн соҕус сиргэ уураҕын холобура. Маны аны ылаат даҕаны араас маннык ылаҕын. Ону кини маннык кэлэр буолла дии. Аны кэлбитин кэйтэ төттөрү өттүнэн эриэҥин уураҕын. Се оччоҕуна били маннык тэнитэн уураргар үчүгэйдик хайыыр. Уонна барытын үчүгэйдик дьаарыстааҥҥын маны баттаттаххына көнө буолар. Туттаргар аттан үчүгэй материал. Ону бу сымнаҕаһын мандык олох бүтэрбэт эбит дии бытта. Аха, ити Бэйэтэ да бу маннык. Аха, ити бэйэтэ. Уонна били бастаан хаһан биир маннык Бу маннык туохтаах буолар буоллаҕа дии. Бу маннык хастааҥҥын чарааһырдаҕын холобура Тугунан хотоллоро, иин бу диханаабыту обработкалыыллара, иин Ээ, оннук оннук иин гыммакка ылааттаһара заҕалаҥын ураҕын. Бэйтинэн. Бэйтинэн аха. Ол иһин оттон биһиги бүгэлэрбит булуга сөйдөөхтөр буоллаҕа. Онно буоллаҕына ханна баҕарар иискэ бастаан да били бэлэмнэнэҕин. Биһиэхэ булаана ыллын да сабынан тикпэппит. Холобура бу маннык сиэлинэн, бу сиэлинэн сиэл һэ. Маны дьэ хастыы төһө суон хабы тигэргин иин көрөҥҥүн маннык ааҕаҕын. Холобура аха устууканан маннык ааҕабын сэ. Холобура мин бу 12-лээх синньигэс талаҕа тигэрбэр бу 12 штукалаах иин диэбит курдук маны ааҕабын. Маннык ылаҕын. Уну маны баайаҕын сап түмүктүүр курдук. Аны барытын аһаҕан хайаан олук. Антон маны маны кайбын бу 12 штукабын алта гына маннык аҥардыыбын. Уонна дьэ биһи атахпытыгар наркатабыса бу сотобутугар. Баттах курдук. Бу маннык Сиинэс туу маннык барытын хас биддитин өрүөх ханаада. Уонна маннык сиигитэ хиигитэ маннык хатаҕын. Уонна бу маннык курдук. Үчүгэй бэйэтэ бу маннык таххар бу. Олох үчүгэйдик маннык хатыллыбыт сап. Холобура бу маннык кырыйдаххына кини хөллүө суохтаах. Дьэрэ. Маннык маннык кырыйдаххына били Тургутан көрөбүт билигин. Бу өллүбэт се. Онтон куһааннык хайаабыт буоллаҕына бу маныкайа буоллаҕына хараас маннык арбайан ыһыллан хаалар маннык. Бу маннык буолар. Онно олох кытаанахтык олох маннык өрүөх ханаада буллаҕа дии. Маннык чувствуйдуугун это киһи бэйэтэ хата олорон хайыы. Оннук онно баллаҕына биһиги ти ойууга туос туоһу били бу ойуу ойуу хара туос диэн оҥоробут сөп ойууга гин бу маннык туттарга намчааһыҥҥа туттарга бу ойууга туттарга ити хара туоһу буоллаҕына бу биһиги хайыыбыт сайын буоллаҕына ол туоспутун тэмэлдьилэх туос диэн бар сөп хараҥа оһоҕос бу маннык туохтаах өҥ бу маннык хараҥатыҥы өҥнөөх туос баар буолар ол оннугу ылан бараммыт күөлгэ киллэрэн бадарааҥҥа бараҕа Бадарааҥҥа. Бадарааҥҥа һэ. Ыламмыт манык баайан бараммыт ыламмыт тимдин биһи. Бадарааҥҥа төмөн биһа. Онно оннук түүт бес хоно кире кире кирен көрөҕүн. Хороҕор буллааны маннык бу маннык курдук өҥнөнөр. Эбэтэр маннаай хараҥа буоларса. Онтон өртөһөнөн өр хатар доччонон маннык хараарар. Айылҕа бэйэтэ ойуулуур. Аха айылҕа бэйэтэ ойуулуур. Ону маннык ылаҥын чэ таһараҥын эми сууйар тараан туттаргар бэлэмниигин буоллаҕа дии. Отон били хорохтор маннык хатыры куутун хайааннар оннор гутан ылаллара им буолура. Оччоҕунан арый арыччы кытархай буолар. Уонна хотоҥҥо уураллар эбит урут. Хотоҥҥо уурдахтарына бу маннык курдук буолар. Бу маннык курдук буолар. Хараҥа. Си. Онно буоллаҕына туох. Уонна хайын итиигэ били аҕалан бараҥҥын күн уотугар бэйэтигэр туоһу уураҕын сэ. Онно маны таха-таха уунан ыһаҕын. Оччоҕуна бэйэтэ сытан эрэ хараҥатыҥы өҥнөнөр. Били күн уотугар күн уотугар сиэлиллэр. Оннук буолар. Туох даҕаны онно химия даҕаны туох даҕаны наадата Бэйэтэ бэйэтэ сытан эрэ сөбаатик. Араһаны өҥөттөһүн маннык таһаарыкка хөп. Сөп уонна буоллаҕына биһи буолла бу талахпын иин бу барытын бэйэм оҥоробун. Өрүс Бу тоҕо барыта талах буола буоллаадьыбыт да. Өрүс талаҕын маны оттон ылан бараммын хайыыбын. Икки аҥаар арабын көнөрдөҕүнэ уонна ыламмын олох сибиэһэйдии маннык тутатына төгүрүк формалаах туохха ыламмын маннык тардабын. Чочу баата маннык төп төгүрүк буолар. Маннык арааһынай туоҕу оҥостоммут бэлэмнэнэбит. Прасковья Николаевна, аха биһиги көрөөччүлэрбит холбоноллор ыйыппыттар. Бу тууйас туу маннык оксинан тон туостан оҥоһуллубут иһиттии холобура убаҕас уут маннык туоҕу куттахха убаҕаһы куттахха тэстибэтин курдук дьэ хайдах ньыманы туттуохханааны хайдах оҥоруохханаатыный диэбит. Оннук наһаа тэстибэккэ үчүгэйдик бу маны сиигин олох ыпсары тардыхханаа дэһэр. Онно бу маны үчүгэй баайдык хайыр. Мана уу кутта хайыр улаханнык тэстибэтсэ. Үчүгэй баай бу маны түгэҕин били тиэрэ тардан бары тигиитэ үчүгэй ыпсары буолуохтаа бу маны кайа. Ыксары тардан. Ыксары тардаҥҥын. Онно маннык тугу даҕаны хайаабаккын. Бу буоллаҕына биир, икки, үс, түөрт, биэс. Биэс сулус. Сөп. Интэриэһинэй. Бу бэйэтэ уонна уопсайынан форматын тутарыгар икки хас хос буолар. Аха биһиги биһиги буоллаҕына маннык иһиттэри хаһан да биир хос гыммаппыт наар иккили хосса таһынааҕы туоһун холобура бу сиигэ туоһун көстөрдүүбү сытыйары бу маннык туга сылдьарчы иһэ буоллаҕына бу туруору буолар маннык Маннык курдук. Хардарыта тутабын аха туоһу бэйэ бэйэтигэр маннык хардартаары тутаҕын оччоҕуна оны икки хос уопсайын үчүгэй мин мин иннии сөбүлүүм биир хоһуннаах туттаатаабаккын Бу ровно маллаах иһити турхаядым. Бу манна мастер-класска наадыйбыттар эбит. Дьэ нүөмэргин нүөмэргин ыытыахпыт дии. Аха, сөп, дьэ бисээрин диэххэ, эһиэхэ ыытыахпыт. Дьэ уонна бу маны кэпсиэххэ. Бу өйдөөн көрбүккүт буолуо, наһаа үчүгэй кылабачыйар. Маны көстөр дуу? Камераҕа көстөрө дуу? Дьэ бу биһиэхэ сүлүүдэ. Аха, дьэ кэпсиэххэ эрэ бу сүлүүдэни туһаналлар туһанар эбиккит. Дии? Би балай сүлүүдэ тааһы моҕол ураһа бастан били проекка киирэлигинэ моҕол ураһаҕа Тааттаҕа бар моҕол ураһа. Тааттаҕа бар моҕол ураһа туоҕун тикпиппит, көбүр тикпиппит. Ол онно Варвара Тихоновна булан талан сүлүүдэ таас аҕалбыта. Бэйэ болонно миэхаҥа көрөбүт, билбэппит боллаанта. Сүлүүдэ тааһы ылып бу маннык бу маннык буола сөп арастаах. Бу хараҥа баҕайы дии. Ону бу маннык бастаан маннык хап-халыҥ буола сөп. Ону буллааны биһи маннык чараас гына оҥорорбутугар бу сүлүүдэ тааспытын хайыбыт. Маннык араарабыт. Наһаа туох баҕайы үлэ эрийдэх баҕайы. Маннык гынан араарабыт сэр. Тостон хаалы диэн. Аха, тостон хаала туох тоҥкой оҕус. Тонкой диэн. Ювелирный үлэ диэхпин кырдьык. Маннык арааран чарааһырдабыт сэ. Дьэ. Маннык. Чап-чараас буолар эбит. Чап-чараас буолар аха. Маны маннык ылаҕы. Дьэ маны олох үрүмэ курдук тута-тута отта. Аха, бу маннык ити ойууларбытын бу маннык ылан бараммыт дьэ хайыыбыт. Бу маннык туттарбытыгар. Бэйбэ халыҥа көстөр хороҕор, хороҕор чараас. Бу маннык ити кыра гына маннык хайаан бараммыт уура-уурабыт. хайыыбыт ойууларга. Маны быһыгар кыбытан биһэр буолар. Үрдүнэн иһин биттиктек Ити икки туос маннык састаһыйдерде холобура ойууга ол онно иһин биир уонна кытыытын били талаҕана дегер балахпыт. Онтон биһиги былыргы холобура өбүгэлэрбит бу маннык халыҥ хүлүүдэни маннык түннүк оҥороллор буоллаҕа Хайа хайаттан били өрүстэн хайын ылан баран би ол оннук туос туох тигэһэ дьыыппыт холобура билигин Суотту доҕордоһуу музейыгар ол онно алта штука түннүгүтүгэр биэрбит туос түннүктэри уонна ити Бороҕоҥҥо баар Олоҥхо дьиэтигэр эмиэ маннык балаҕан оҥорбуттарыгар ол онно эмиэ үс штуканы тигэн биэрбит. Сөп. Оннук кырдьык ити моҕол ураһа, Тааттаҕа моҕол ураһа тигиитигэр, оҥоруутугар кырдьык бээрийэ туосчуттара улахан кылааккытын киллэрбиккит дьыбытта. Наһаа бу туос диэн кистэлэҥнээх наһаа интириэһинэй. Онтон биир интириэһинэй диэн эмиэ оттон сииктэрэ буллаҕа дьыбыт да бу. Аха, ол сиигин биһиги билигин кыратык көрдөрүөхпүт. Бытта. Манна тоска сииктэри тигэ көрөхпүсэ. Сиик арааһа баар эбит. Күндү көрөөччүлэр, мен холобура ону эмиэ билбит. Мана тигэ. Билбит суох буллаҕа дии. Мин хаҥаны уктум да. Инне будан сон буолар буллаҕа дии бытта. Инне сон Бу хастаах инне диэххэ сөбүй? Ити үстээх инне. Үстээх. Ол хаама сон буолтаах, ол гынан бараттан хин соҥҥа. Аха, ити били билигин буола тирии тигилиҥнэнэн тиги тигэҕит тугин дилби ол боллааны били үс муннуктуу төбөтө. Ол иһин ол туоһу манна хайытан бэр. Э бассыбат. Аха, бассыбат. Соҕус. Дьэ онно бу Бастаан боллааны сииктербит арастара элбэх байалыса. Оны бу маннык Мин была маннык олорон эрэ маннык тэһэбит примерно бу маннык. Ээ, оннук кыдьык быдан табыгастахтылар. Онтон билигин боллаҕына бу маннык үчүгэй баҕайы туох бар. Бу маннык сүүрдэр тимир бар бу. Ээ, Ол онон, аха. Онон бу маннык гыннахпына бу үчүгэй тахан кэлэр дии Суола та хаалан хаалар. Би тоспут сымнаҕас буолан үчүгэй баайты болох суола тахан кэлэр эбит. Аха, ону маннык де бу маны Кэҥэтэн биэрэҕин. маннык тэһэбит. Тэһэ-тэһэбин. Дьэ маны кайбытын дьэ тигэбит холобура сиик сиик тигэбит. Бу аҕайылар көстөр бу маннык сиктэр. Бу маннык сииги тигэр Онто маннык элэҕин. Чөбөтө маннык баран иһэн көтө-көтө баран иһэр курдук буоласса. Бу маннык араас топтор бааллардаах, били араас хайаҕастары ардылара. Аха, бу бу буоллаҕына наһаа тух, наһаа часто. Бу часто дии холобура, бу булан эмиэ часто. Бу бу өссө часто. Бу өссө часто бит. Аха. Мин наар туттум бу үчүгэй баҕайы. Тэбистэҥэ түһэрэ. Кырдьык. Инструменнэринэн эмиэ туттабын. Көрөөччүлэрбит туос иһиттэргин интириэһиргээбиттэр. Аха, дьэ нүөмэргин эмиэ ыытан иһиэхпит диэххэ билсиэхтэрэ. Маннык буолар кэннин өттүттэн көрдөххө, иннин инниттэн көрдөххө маннык. Ну, наһаа Баран иһэҕин иликсэ. Аны буоллаҕына мин билигин бу ыаҕайы тигэһиддэбитсэ бүтэрэрим чугаһаата. Наһаа үчүгэй. Бу Маннык курдук наһаа аккуратный сиик буолан таххар эбит. Эн булла билигин бу маннык талах тиктэримсэ. Дьэрэ. Бу маннык бу оҥо бу оҥоойуктарга бу талах тигиллибитчи эн буллаана Бу маннык сиигинэн маны тигэрсэ. Кыл сабы хайдах салгыырый диэбиттэр өссө Кыл сабы көрөөччүлэрбит. буоллаҕына хайыыбын. Маннык хатан иһэммин сапка маннык барыта биир тэҥ буолуохтаах сөп хабын туоҕа бу маннык тэбиис тэҥ буолуохта бу маннык Саптарын барыта. Сабын барытын. Бары иһэмин синньээри гынна диэтим даҕаны биирдии иккилии устуканы маннык эбэн иһэбин хатарбар. Си? Оччоҕуна маннык тэбиис тэҥ буолар сап. Чубаты халҕанар диэбит халҕанар баран. Эбэн иһэҕин биирдии иккилии устууканан маннык синньээри гынна, соноору гынна диэн курдук били көрөҕүн баллаа дии маннык тутан хабан көрдөххүнэ чөбөтө көстөр. Наһаа үчүгэй доҕоттор. Ой. Ууран иһэҕин. Уонна бу маны тигиэххэ. Инньэҕин Мин баллаа бу маны тигэн бүтэриэҕим. Кыра оҥоойук Бэн бэн аха. Оҥоойук Оҥоойуктаан оҥоойуктаатаха отонодохо оҥоойук туолар диэтэххэ кылы. Тоққа тоска холобура хайын били хайын дьэдьэнне тахтарына гена дьэдьэнин сыта ынырта кылдьар дьибили өрбаҕайы үчүгэй бол. Оннуга. Онно маннык туос тигэ олороҥҥун тугу ханыгыный тугу эйиэхэ биэрэри маннык бу тигэргэр Бу манна Отон маннык олорон эрэҥҥин Тохсана. Аныгыскыга маннык гынарыйппин, эти маннык гынарыйппин. Бу холобура бу ойуулары хайырбар мин амбыстан бу дьэдьэннээҕи тигэрбэр маннык ордон хаалалар сөп туос бөҕөтө маннык аны. Ээ ламбар ээ маны маннык гынан көрөхө уруһуйдар иин көрбүтүм. Антон кумааҕа түһэрэн бар маны тигэн көрбүтүм. Анты ээ иһин үчүгэй бэйэбит тии диэмин маннык тикпитим. Ону дьоннор аллахай хайыллар, интириэһиргииллэр бу маннык тикпитим, сибэккилээҕи тигэ сылдьыбытым, бэйэм били. Туос тобохторун чэ туһаҕа таһааран уонна били кырадаһын курдук били маннык туох оо туох диэххэ сөбүй быһаммын эмиэ маннык ыаҕайы тигэһиччибитин били барыта эриэ арааһынай туос өҥүн барытын холбоон хаахма курдук Дии, оннук эмиэ экспериментынан көмүллүү кынныда. Тайын барытын туһа таһаараатыгын буллаа. Ну буттан төрүт жарыкпыт, төрүт материалбыт буллаа. Дьон хаддар бу сахалыы маныктыын, туора манык келере болуо да хаддара. Били хайдара үчүгэй өр истэмэдэхпэ тэһийбэппин химби тууралам деген киирэн барахпын. Дьэ. Сеп. Аны бу дьэ бээрэ туосчуттары бэҕэт кинигэлэрдээх. Манна кыратык кэпсиэххэ эрэ. Бу баллаҕана өбүгэ хитимэ диэн бу биһиги быйыл хүрбэт өт сыллаах хаһабыз саҥа кинигэ таҕыста биһиги бээрийэ арчы туосчуттара 30 сыллаах юбилейбыт буолбута. Ол ону кытта бу манна тэбиистиҥи бу наһаа чөһөбүссаҥ кинигэ таххабыта. Бу кинигэ автора Екатерина Васильева уонна Варвара Тихоновна Васильева. Биллэр туосчуттар. Биллэр туосчуттар. Бу манна буоллаҕына маастардар киирэ сылдьаллар. Биһиэхэ бу бээрийэ мастер, именно бээрийэ маастардара, сип, салайааччыларбыт. Түннүкпүт бу турар. Туос түннүкпүт бу турар. Көрдөрүөххэ. Болоҥхо дьиэтигэр хайаабыппыт сэр. Наһаа үчүгэй. Бу буоллаана моҕол ураһаҕа курдуу туос тикпиппит. Бу моҕол ураһаҕа бу тикпиккит. 10 метрин тигэн билбитим. Уран оҥоһукчу. Бу кинигэҕэ туох барыта бар манна. Эһи көрүөх. Биһи бу буоллаҕына үчүгэй баахарскэһэ. Бу хаартыска Сунтаардар хакас оҥорбуттара. Сергей Зверев били ыһыаҕа буолар дьэн аһайын. Ол онно диэннэр бу кинилэр былырыын уже бэлэмнэнэннэр бу биһиэхэ 24 штука ыаҕастары хакастаабыттар. Бу манна буоллаҕына мин эрэ тикпэтэҕим, манна буоллаҕына Бээрийэттэн түөрт маастар тикпитэ, уонна Тааттаттан тикпиттэрэ, Намтан тикпиттэрэ, чэ өрөспүүбүлүкэ дьонун барытын хамсаппытым дьэ. Дьэ, билэр билбэт. Онно буоллаҕына биһи бу бээрийэлэр туосчуттар бу үҥкүүһүттэрбитигэр диэн маннык туос иһит тигэн биэрбитинник куда хаппахтаах. Бу буоллаҕына манна бу кинигэҕэ буоллаҕына туоска сөптөөх бу сииктэр бааллар. Туоһу хайдах били өҥнөөһүн сииктэрэ бааллар. Бу араас сиик арааһа диэн Сиик арааһа бу манна. Бэйэҥ ханныгы сөбүлүү көрбүккүнүй тигэҕин. Наһаа интэриэһинэй. Уонна бу талах талахха эмиэ бу сииктэр бааллар дии. Бу холобура. Аха, ити холобура бу. Бу турар. Ураһала. Э, иилэ тардыы. Иилэ тардыы. Бу ураһал. Ураһалыы анныы диэн булаар эбит. Булар. Уонна бу сүктэр кыс маллаах иһитин бу манна полностью олох хантан хаҕалы мээрэйиттэн хаҕалаан барыта бар бу кинигэ иһигэр. Наһаа үчүгэй кырдьык олох оһуобай кинигэбит. Дьэ бу холобура көрөөччүлэрбит интириэһиргиир буоллаххытына, туоһунан дьарыктаныаххытын баҕарар буоллаххытына, маннык кинигэни ылаҥҥыт, дьэ туос эйгэтигэр киириэххитин сөп диэн буолла дии. Дьэ биһиги кып-кыратык успейдыыбыт уу аҕыйах мүнүүтэ хаалла. Аха, дьэ тигэ олороҥҥун холобура. Бу маннык бу сик түһэрэр инструменын оттон туохха баара буолуо да бу тигээччилэргэ налаа маҕаһыыннар ылаллар ити туохха бар буолааччы били униктер атыыланаллар дьоттор тигээччилэр маны булуохутун сөп буолуо холобура маҕаһыыннартан дьэ бу маннык маннык олорон аата тигээҕин кытаанах оҕус кытаанах Итинэн талах айыр эбиккин. Талах үрдүнэн бу маны. Бу ураһалаах туоҕу тигэ. Аха, ураһа ураһалаах ураһа сиигэ. Инник туохтар баар буолуктармытын. Олар биһибит маны. Буллаади. Сөп. Онуттан туох араас маннык туохтары иһиттэри тубатын оҥоруохха сөп буллаади бу туоҕунан ол иһин Тэрэ наһаа биһиэхэ табыгастаах, наһаа үчүгэй матырыйаал. Дьэ, онтон биһиги биэрибит түҥэрэ бүтэрэ хаалла. Бу көрөөччүлэрбитигэр эмиэ бу кинигэбитин санатыахпытын баҕарабыт. Саха сатаабата суох үһүс кинигэтэ номнуо таҕыста. Манна дьэ бу араас сатабыллаах, бу биэриигэ тахса сылдьыбыт сатабыллаах биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо. Олохтоохторо бу манна кинигэҕэ барыта киирбиттэр. Көстөр нүөмэргэ билсэҥҥит эһиги барытын билиэххитин, көрүөххүтүн, ылыаххытын сөп. Оннуттан Саха телевидениетин 111 кабинетыттан, Айар кинигеттен, кинигэ туһатыттан, уонна кур печаттан эмиэ бардын бу кинигэни ылыаххытын сөп. Дьэ, биһиги Прасковья Николаевна, оттон эһиэхэ улахан махтал буолун бүгүн биһиэхэ күндү ыалдьыт буолбуккар, уонна бу туос туһунан биһиэхэ наһаа элбэҕи кэпсээбиккэр, көрөөччүбүт олус интэриэһиргээбит буолуохтаахтар. Айар үлэн ситиһиилээх буоллун, хаҥаттан хаҥа үлэлэр тахса турдуннар, оннуттан бу биһиги төрүт дьарыкпыт, төрүт материалбыт өссө өр-өр үйэлэргэ тарҕанан тиэрдиллэн истин. Ону баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Саха сатаабата суох кинигэ үһүс чааһа Саҥа дьылы көрсө ааҕааччыларга күндү бэлэх буолар. Саха киһитэ дьыл түөрт кэмин туһалаахтык атаарарын, дьоллоох олох оҥосторун кинигэ тистибит. Дьиэ-уот тутуута, үүнээйини олордуу, тиэргэни тупсарыы, квартираны киэргэтии туһунан сиһилии сурулунна. Дизайнердар, биологтар, тутааччылар, ыал мааны хаһаайкалара, блогердар сиэрдээх сүбэлэрэ киирдэ. Хас биирдии ааҕааччы кинигэттэн биэс харах дьиэ-уот алгыһын бэлэх тутуо. Бу ыйыллыбыт нүөмэрдэртэн сиһилии билсиҥ.